Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul pada hari yang bahagia ini menunaikan solat maghrib berjemaah di masjid. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan majlis kita ini majlis yang barakah, yang mana dengannya dosa-dosa kita diampunkan. Mudah-mudahan dengannya Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala bala, daripada segala musibah, daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan dengan barakah ini majlis ini Allah membukakan bagi kita pintu pemahaman dalam agama dan taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya, meninggalkan segala larangannya, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian kita pada minggu yang lepas, kita sedang membicarakan tentang apa yang dikenali sebagai sutra. Apa yang dikenali sebagai sutra. Dan disunatkan apabila kita melakukan salat, kita meletakkan sutra di hadapan. Dan sutra ini dia merupakan beberapa tahap dan jenis. Sutra yang paling afdal adalah ibarat yang sebuah tembok ataupun tiang. Ini adalah yang paling afdal sekali. Yani apabila kita melakukan salat, maka disunatkan kita melakukan salat yang di hadapan yang sesuatu yang tinggi dan lebar. Ini adalah jenis sutra yang paling afdal. Yang kedua adalah kalau sekiranya sutra itu dia tidak setinggi, akan tetapi dia lebih daripada 2/3 zira'. 2/3 zira'. Ini seperti mana kita baca hadis pada minggu yang lepas. Nabi SAW yang ini melakukan salat dan dia memerintahkan sahabat yang melakukan salat, dan dia melakukan salat di belakang sesuatu yang digunakan untuk menunggang yang kuda, maka dikatakan ia adalah sikit lebih kurang 2/3 zira'. Jadi zira' ini maksudnya daripada ujung kita punya jari sampai kita punya siku, 2/3 tinggi. Ini adalah kadar yang minimum seperti mana kita mengatakan pada minggu yang lepas. Kalau sekiranya sesuatu perkara itu kurang daripada 2/3 zira', ia tidak dikirakan sebagai sutra. Jadi minimum adalah 2/3 zira'. Kalau sekiranya kita tidak ada sutra, kita tidak ada apa-apa di hadapan kita, misalnya kita melakukan solat, tidak ada tembok wala tiang, tidak ada sesuatu benda yang tinggi, maka bagaimana kita melakukan solat? Maka dalam keadaan yang seperti ini disunatkan kita membentang sejadah. Jadi sejadah ini juga ada sutra. Dan kita tiap-tiap daripada kita datang ke masjid, kita membawa sejadah. Ini adalah perkara yang baik. Tapi sebab kita bawa sejadah, sebab apa? Peraturan ya, peraturan masjid. Tetapi dia adalah perkara yang baik sebenarnya. Sebab sejadah ini juga dikirakan sebagai sutra. Kita mendapat pahala sunnah. Kita mendapat pahala sunnah. Tidak disunatkan kita melakukan salat. Bila-bila lagi di rumah
tidak disunatkan kita melakukan solat tanpa apa-apa. Tidak disunatkan yang kita melakukan solat tanpa meletakkan alas. Jadi mungkin saya memberikan contoh, satu orang misalnya dia melakukan solat di rumahnya di atas tile, dan dia tidak meletakkan apa-apa, batu saja, dan depannya pula tidak ada tembok, tidak ada apa-apa. Ini makruh hukum ini melakukan solat seperti ini makruh. Sekurang-kurangnya kita meletakkan alas. Maka meletakkan alas ini adalah sunnah. Jadi itu sebab biasa kita di Singapura, di mana-mana, bila kita nak melakukan solat, kita ada sejadah. Kita di Singapura jarang satu orang misalnya melakukan solat terus ini Allahu Akbar, ini tidak meletakkan apa-apa. Jadi ini adalah kebiasaan kita, dan itu adalah perkara yang baik. Tetapi kalau kita menanyakan mana lebih afdal, meletakkan sejadah ataupun kita meletakkan sesuatu yang tinggi di hadapan kita, mana lebih afdal? Jawapannya adalah kita meletakkan sesuatu yang tinggi di hadapan kita. Itu lebih afdal. Jadi sutra ini dia berbeza dalam segi dia punya tahap mana yang lebih afdal. Ada jenis segi sutra dia lebih afdal daripada jenis yang lain. Kalau sekiranya seseorang itu tidak ada sejadah, apa dia buat? Tidak ada sejadah bisa. Kalau di masjid tidak ada masalah, sebab ada lain. Tapi kalau kita di rumah ataupun di tepi laut, kita nak melakukan salat dan kita tidak ada sutra, disunatkan kita draw line. Kalau misalnya kita di atas pasir, bila kita nak melakukan salat di atas pasir dan kita tidak ada sejadah, kita tidak ada sesuatu di hadapan kita sebagai misal, maka disunatkan kita lukis satu garisan. Sama ada garisan kita lukis begini ataupun begini. Beza ya. Satu garisan sama ada kita lukis begini, yakni had kita punya sujud, ataupun kita lukis daripada kaki ke atas. Tapi mana lebih afdal? Para ulama kita mengatakan lukis daripada kaki ke atas lebih afdal daripada lukis di bahagian kepala. Itu lebih afdal. Jadi ini adalah apa yang dimaksudkan dengan sutra. Minggu lepas kita membaca hadis yang diriwayatkan bahwasanya Nabi SAW menyebut 3 perkara: wanita, keldai, dan anjing. Dan Nabi mengatakan 3 perkara ini memotong salat. Ini akhir sekali kita membicarakan minggu lepas. Ini hadisnya, qala Rasulullah SAW, yaqta'u as-salata al-mar'atu wal-himaru wal-kalbu. Nabi mengatakan 3 perkara memotong salat. Pertama sekali wanita, al-mar'ah. Kedua adalah keldai. Ketiga adalah anjing. Maka ulama kita mereka mensyarahkan hadis ini. Apa maksudnya? 3 perkara memotong salat. Adakah maksudnya batal salat kalau anjing lalu di hadapan kita? Sekarang ini apabila kita nak melakukan salat, minggu lepas juga saya membicarakan tentang perkara ini. Diharamkan kita berlalu di hadapan orang yang sedang melakukan salat. Jadi kalau saya sedang melakukan salat misalnya, di manakah diharamkan seseorang itu berlalu di hadapan saya? Di bahagian sutra. Jadi misalnya bila saya melakukan salat, saya berdiri, saya melakukan sujud ini di depan sikit kan. Jadi di antara ujung kepala saya sampai di kaki, tempat ini diharam kita berlalu. Jadi kalau ada jemaah sedang melakukan salat, saya tidak boleh berjalan di hadapannya. Dan hukumnya adalah haram, ini bukan makruh. Yang ini maksudnya berdosa. Kalau satu orang sengaja, dan lihat satu orang sedang melakukan salat, dia sengaja berlalu di hadapan tanpa sebab, maka ini adalah perbuatan yang berdosa. Nabi SAW menyebut wanita, keldai, dan anjing, yang ini perkara yang boleh memotong salat. Maka ulama kita mengatakan
maksud daripada memotong solat adalah menghindarkan seseorang daripada mendapatkan khusyuk dalam solat. Jadi cuba bayangkan seseorang sedang melakukan solat, seorang wanita berlalu di hadapannya. Maka ini mungkin yang ini akan menyebabkan dia terfikir, siapa wanita ini, kenapa wanita ini kat sini dan sebagainya. Maka ia dapat menghindarkannya, dapat ini memotong ini khusyuknya. Sama juga dengan anjing. Cuba bayangkan kita sedang melakukan solat, yang anjing berlalu, apakah perasaan kita? Agak-agak kita boleh konsentrate ke tidak boleh. Kalau kucing tak ada masalah kan, kucing biasa saja. Tapi kalau anjing, apa nak kira kita? Takut-takut dia datang kat kita. Kita dah sedang melakukan solat, dia anjing datang, masalah. Kalau dia datang ini dia apa? Dia ada kepala dia kan macam kucing kan, apa yang nak buat? Kalau dia jilat kita, terus saya dibatal solat kita. Jadi kalau anjing ini masalah sikit. Lebih-lebih lagi kita di Singapura ini, kita memadam dengan mazhab Syafi'i dan kebiasaan kita dengan anjing ini lain macam sikit. Kita kalau nampak anjing daripada jauh dia, kita dah tahu dah okey nak dengan sini. Supaya dia tidak datang ini dekat dengan kita. Sebab ini kita faham, ini dalam ilmu fikih, anjing ini najis Allah, najis yang berat. Berbeza dengan binatang yang lain. Berkenaan dengan keldai juga disebut oleh Nabi SAW. Maka perkara ini dia memotong khusyuk yang di salat. Dia memotong yang khusyuk di dalam salat. Inilah asal sekali kita membicarakan. Itu sebab dalam Islam bila kita melakukan salat, tidak disunatkan kita meletakkan sesuatu yang cantik di hadapan kita. Kenapa? Tidak disunatkan kita meletak di hadapan kita sesuatu yang boleh menghilangkan konsentrasi kita. Jangan sekali-kali kita melakukan solat di hadapan TV, misal. Sebab ada orang yang misalnya dia melakukan solat, dia punya rumah dekat dengan TV, dia punya kiblat arah TV. Kebetulan pula ada orang sedang tengok TV. Jadi dia pun Allahu Akbar. Dan kebetulan yang ini pula dia minat bola. Jadi TV yang ini sedang ingin menayangkan live match. Ini besar kemungkinan tidak boleh khusyuk. Betul ke tidak? Dia baca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lepas itu yang ini gol pula. Jadi dia akan fikir, macam ini tim ini yang boleh skor pula. Jadi elakkan daripada perkara tersebut. Jadi kalau kita nak melakukan salat, jangan yang melakukan salat ini di hadapan diri. Pergi tempat lain, betul ke tidak? Pergi ke tempat yang mana tidak ada TV dan kita tidak dengar pun apa yang sedang berlaku. Sebab kalau kita dengar pun masalah kan. Kita dengar apa, ini apa, fulan bin fulan yang ini melakukan gini gol. Kita sekarang ini melakukan salat, bukan apa ya. Di mana ini sekarang ini dah masuk ini kan gol. Jadi ini semua adalah daripada perkara yang boleh menghindarkan khusyuk ini di dalam salat. Maka Nabi SAW dia benar sekali diberikan hadiah. Sebuah sejadah, diberikan hadiah sebuah sejadah. Dan sejadah itu cantik dan ada banyak warna-warni. Maka Nabi SAW apa dia buat? Dia tidak mengambilnya. Yani dia mengambil daripada orang yang memberikan, tapi dia tidak menggunakannya. Apabila ditanya kenapa ya Rasulullah kau tidak menggunakannya, maka sebabnya adalah dia menghindar daripada khusyuk. Jadi ini adalah daripada perkara bila kita melakukan salat, disunatkan kita tidak melakukan salat di hadapan benda-benda yang dapat menghilangkan kita punya konsentrasi. Apa saja? Saya hanya memberikan misal dalam TV dengan benda yang cantik yang di hadapan kita. Tapi kita boleh lihat banyak perkara yang lain. Itu sebab juga di dalam solat disunatkan kita merendahkan pandangan. Tidak disunatkan dalam solat ini kita lihat begini, kita lihat ke kanan, ya dari kiri, hatta dalam masjid.
Sebab kalau kita lihat ke kanan, kita lihat ke kiri, nanti kita lihat ada orang, oh, ni ada mampu masuk ke sini. Oh, ini kawan kita, ni kita kenal dia. Agak-agak apa dia buat ke sini ya? Lepas itu kita lihat ke kiri, kita lihat yang ni ada seekor kucing yang sedang memanjat ke sana. Jadi dia akan menghindarkan kita dari konsentrasi. Jadi kita fikir tentang kucing, kita fikir tentang kipas yang ke sana. Kipas ini agak-agak berapa harga ini dalam solat. Jadi dia sunatkan bila kita melakukan solat yang ini kita lihat yang ini di tempat sujud. Apa sebabnya? Sebabnya ada sama, supaya kita dapat konsentrasi. Dan konsentrasi dalam solat ini sangat penting sekali. Konsentrasi dalam solat sangat penting sekali. Ada seorang sahabat Nabi SAW, dia melakukan solat dan dia banyak bergerak. Dia melakukan solat, dia betulkan rambut dia. Lepas itu yang ini dia usap ini pipi dia. Lepas itu yang ini dia betulkan baju dia. Maka Nabi SAW lihat ini kepada sahabat ini. Nabi mengatakan, kalau sekiranya badannya khusyuk, hatinya akan khusyuk. Nampak tak? Kalau sekiranya badannya khusyuk, hatinya akan khusyuk. Itu sebab ulama kita mengatakan, daripada cara kita mendapatkan khusyuk, konsentrasi dalam solat, pertama sekali kita nak kena jaga badan kita yang zahir. Badan kita. Daripada perkara tersebut adalah memakai pakaian yang sesuai untuk solat. Memakai pakaian juga membantu konsentrasi. Memakai pakaian seperti baju kurung sebagainya, seperti Imam Sina Alhamdulillah. Yang ini dia membantu membantu kita mendapatkan khusyuk. Begitu juga memakai kopi, memakai songkok bila kita melakukan solat dan sebagainya. Tapi bukan saya maksudkan orang yang tak melakukan sedemikian yang tidak dapat konsentrasi. Maksud saya dia membantu. Kalau nanti orang tak yang tak pakai tu apa pula ya? Saya bukan ini ada apa-apa cuma ini kita mengatakan yang ini perkara yang ini membantu sahaja. Begitu juga bila kita memandang di tempat sujud. Jadi mata kita juga kita jaga di dalam solat. Telinga juga kita jaga supaya kita tidak yakni mendengar misalnya lagu-laguan ke ataupun ini kita mendengar sesuatu yang dapat menghayal kita ataupun dapat menyebabkan kita tidak konsentrasi. Jadi kita juga jaga badan kita, tangan kita, kaki kita supaya kita tidak banyak bergerak. Sebab ini banyak yang digerakkan, dia dapat menghilangkan konsentrasi. Semua ini Masya Allah, semua ini adalah berkenaan dengan konsentrasi. Sangat penting sekali konsentrasi dalam solat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kejayaan manusia dalam solat. Masya Allah. Bagaimana kita mengetahui ini? Ini disebutkan dalam surah Al-Mu'minun. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Jadi sesungguhnya orang yang beriman telah berjaya. Siapakah mereka? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka yang mendapatkan khusyuk di dalam salat. Mereka yang mendapatkan khusyuk ini di dalam salat, maka mereka adalah manusia yang berjaya. Maka perkara yang seperti ini adalah perkara yang sangat penting. Sebab ini semua adalah perkara yang membantu kita mendapatkan konsentrasi di dalam salat. Sekarang insyaAllah kita akan pergi kepada hadis yang seterusnya. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan Al-Ansar. Jadi beliau ini di kalangan sahabat-sahabat daripada golongan Al-Ansar. Seperti mana kita mengetahui di Madinah kita ada Muhajirin dan kita ada Ansar. Muhajirin adalah mereka-mereka yang hijrah daripada Makkah ke Madinah. Manakala Ansar, mereka adalah sahabat-sahabat Nabi yang tinggal di Madinah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala meridai golongan Muhajirin dan golongan Ansar
Ansar. Apa sebabnya? Sebab mereka membantu Nabi Muhammad SAW dan berjuang di dalam dakwah dan menyampaikan Islam. Alhamdulillah hari ini kita jadi orang Islam dengan berkat pengorbanan mereka. Itu sebab Allah mengatakan wal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ini Allah mengatakan golongan sahabat yang awal masuk Islam daripada kalangan muhajirin dan ansar, dan juga mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah mereka, radhiyallahu anhum, ridhanya Allah ke atas mereka. Jadi maksudnya kalau kita nak mendapatkan keridhaan Allah, kita ikut jejak langkah mereka, Allah akan meridai kita insya-Allah taala. Jadi sahabat ini beliau mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Idza shalla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, falyadfa'hu, fa in aba falyuqatilhu, fa innama huwa syaitan." Ini hadis ini kita nak kena ada konsentrasi sedikit ya. Nabi SAW ini mengatakan, apabila seseorang daripada kamu melakukan solat di hadapan sesuatu yang menutupnya, apabila seseorang daripada kamu melakukan solat di hadapan sesuatu yang menutupnya, apa maksudnya? Ini adalah sutra. Dia melakukan ini solat ini di hadapannya ini sutra. Fa'arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, tiba-tiba ada orang nak jalan di hadapannya. Jadi apa kita nak buat? Ini sebelum saya baca lagi hadis ini, cuba bayangkan kita sedang melakukan solat, ada orang nak jalan di hadapan kita. Apa yang patut kita buat? Adakah kita hanya berdiam diri sahaja? Kalau sekiranya kita sedang melakukan salat dan ada hamba Allah, kita lihat ada hamba Allah yang sedang datang, dia nak jalan di hadapan kita, apakah perkara yang disunahkan kita melakukan? Biasanya apa yang kita buat adalah kita mengangkat tangan. Betul tidak? Kita begini supaya dia tahu yang kita sedang melakukan salat. Ini adalah berdasarkan dari hadis Abu Sa'id Al-Khudri. Nabi mengatakan, apabila seseorang daripada kamu melakukan salat dan di hadapannya ada sutra, dan ada orang lain yang nak berjalan di hadapannya, maka hendaklah dia menahannya. Bagaimana dia menahannya? Dengan dia mengeluarkan tangannya begini, supaya orang itu tidak berlalu di hadapannya. Sebab kadang-kadang ada orang tak tahu kita tengah solat, dia menyangkakan kita sedang berdiri, dia menyangkakan kita sedang ini berdiri, tapi kita sedang ini melakukan solat. Jadi bila kita melakukan begini, dia tahu, oh, orang ini yang melakukan solat, kita tidak boleh lalu ini di hadapannya. Alhamdulillah. Tetapi jangan pula ini kita meneruskan, yakni orang dah angkat tangan begini pun jalan juga. Ini masalah. Apa hukumnya? Haram ini hukumnya, seperti mana kita mengatakan. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Sebab Nabi SAW mengatakan, fa in aba falyuqatilhu. Kalau orang ini dia tetap nak berjalan di hadapan, hendaklah kamu falyuqatilhu. Zahir makna ini hendaklah kamu memeranginya. Tapi ini jangan pula kita salah tafsir ya. Kalau salah tafsir, orang menyangkakan, oh ini memeranginya, maksudnya kita dah pukul dia. Bukan maksudnya yang bukan maksudnya yang ini memukul orang tersebut. Apakah ini maksudnya? Maksudnya adalah begini ya. Saya kasih misal. Nabi SAW beliau mengatakan, apabila seseorang itu sedang melakukan salat dan di hadapannya ada sutra, dan ada orang nak jalan di hadapannya dan sutra, maka hendaklah dia menahannya. Kalau sekiranya orang itu tetap nak berjalan, maka hendaklah dia menahannya dengan kekuatan yang lebih kuat daripada kekuatan yang pertama. Boleh faham insya-Allah? Jadi bagaimana misalnya?
Sekarang ini misalnya ada orang nak jalan di hadapan saya buat begini. Lepas itu dia tetap nak jalan. Jadi apa saya buat? Saya ketatkan tangan saya. Saya ketatkan tangan. Apa maksud ketatkan tangan? Jadi kalau saya begini saja, dia jalan, saya akan tertolak. Jadi saya kuatkan tangan supaya dia tidak dapat berjalan. Ini adalah perkara yang disunatkan kita melakukan begini, supaya kita memberitahukan kepadanya yang dia tidak boleh berjalan sebab kita sedang melakukan salat. Sebab ada orang ini mungkin dia jahil, dia tak tahu. Dia mungkin menyangkakan kenapa orang ini nak tahan aku nak jalan kat sini, kenapa dia tak akan jalan? Sebab dia tak faham. Mungkin dia baru masuk Islam. Dia baru masuk Islam, dia tak tahu orang sedang melakukan salat tak berjalan di hadapannya. Jadi bila kita menguatkan tangan kita, baru dia tahu kita serius. Orang ni boleh macam sikit. Ini mungkin ini ada masalah ini. Jadi dia tidak akan berjalan di hadapan. Jadi ini yang dimaksudkan. Ada orang salah tafsir hadis ini, dia mengatakan faqatilu, hendaklah kamu memeranginya. Jadi memerangi sampai orang batalkan solat dan pergi kepada orang tersebut dan marah. Tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian. Selepas itu Nabi SAW ini mengatakan, fa in aba falyuqatilu, kalau dia tetap nak bawa berjalan, hendaklah kamu menahannya dengan kuat. Fa innama huwa syaitan, Nabi mengatakan itu adalah syaitan. Cuba bayangkan, jadi melakukan perbuatan ini adalah daripada perbuatan yakni syaitan. Bagaimana? Kenapa Nabi SAW mengatakan sesungguhnya dia adalah syaitan? Siapa syaitan? Orang ini. Yani orang sedang melakukan salat, dia nak jalan depan. Bila orang tahan, dia tak nak juga, dia tetap nak jalan juga. Nabi SAW mengatakan fa innama huwa syaitan. Ini adalah syaitan. Apa maksudnya? Maksudnya adalah dia telah melakukan perbuatan seperti perbuatan syaitan, maka dia seperti syaitan. Kenapa kita mengatakan dia telah melakukan perbuatan seperti perbuatan syaitan? Sebab syaitan kerjanya adalah untuk melalaikan orang daripada solat, untuk mengacau orang daripada khusyuk. Betul ke tidak? Kita apabila kita masuk ke dalam solat, Allahu Akbar, syaitan bersama kita. Dia kacau kita. Jangan kita menyangkakan kita solat ini syaitan yang jauh daripada kita. Tak, dia berada di dekat dengan kita. Dia mengganggu kita supaya kita tak dapat khusyuk. Dia mengingatkan kita kalau tak kunci kat mana, mana kunci rumah. Lepas itu dia mengingatkan kepada kita, misalnya kita ada appointment sekejap lagi, bagaimana nanti makan ini, nak makan kat mana. Dalam solat semua benda yang kita tiba-tiba teringat. Benda yang kita terlupa dalam solat ini kita ingat. Jadi kadang-kadang kita nak cepatkan habiskan solat kita sebab kita teringat kunci tertinggal ini besar. Tapi yang ajib di luar solat kita tak ingat, dalam solat ini kita ingat. Ini adalah daripada bisikan syaitan. Sebab syaitan maksudnya adalah melalaikan manusia daripada mendapatkan khusyuk di dalam solat. Sebab dia nak kita jauh daripada Allah SWT. Itu kerja syaitan. Ada sebuah kisah zaman dahulu. Ada seorang datang kepada Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Al-Imam Abu Hanifah, ulama yang besar, imam mazhab Hanafi. Jadi hamba Allah yang datang kepada dia, dia mengatakan kepada Imam Abu Hanifah, ya Imam, aku terlupa mana aku letak aku punya duit. Bagaimana nak dapat duit aku balik? Terlupa mana dia letak. Al-Imam Abu Hanifah mengatakan kepadanya, solatlah 2 rakaat. Jadi apabila dia solat, ya Allahu Akbar, dalam solat yang dia teringat kat mana dia letak duit. Jadi dia pun cepat-cepat habiskan solatnya. Lantas saya pergi kepada tempat itu dan dia dapat duitnya ada. Maka
Maka dia kagum, dia bilang ini luar biasa imam ini, Imam Abu Hanifah. Nampaknya solat aku ini dikabul, dapat aku ambil. Maka imam, dia datang kepada Imam Abu Hanifah, dia mengatakan, ya imam, terima kasih banyak-banyak. Engkau suruh aku lakukan solat 2 rakaat, alhamdulillah. Dengan aku melakukan solat 2 rakaat, aku dapat duit, aku balik. Ingat balik. Al-Imam Abu Hanifah mengatakan, yang mengingatkan kau itu adalah syaitan. Sebab apabila kau masuk ini ke dalam solat, dia akan mengingatkan kepada kau benda-benda supaya kau lalai daripada solat. Dan ini adalah perkara yang kita semua tahu, betul ke tidak? Dalam solat kita teringat, tiba-tiba datang ilham, nak buat apa? Oh, nanti kat kerja kita nak buat ini, lepas tu kita nak buat ni, oh ada orang kami ni. Dalam solat ada perkara yang sangat ajib. Sebab syaitan ini dia melakukan was-was. Dia bisik kat telinga kita, bisik kat hati kita. Jadi kita teringat-ingat benda-benda ini. Tapi maksud daripada syaitan supaya kita jauh daripada Allah. Betul ke tidak? Jauh daripada Allah. Jadi orang yang melakukan perbuatan ini, yang berjalan di hadapan ini, yang masih nak tetap berjalan walaupun dia ada ditahan, perbuatannya sama, yakni seperti perbuatan syaitan yang sedang menghindarkan manusia daripada mendapatkan konsentrasi di dalam salat. Maka Nabi SAW mengatakan, fa innama huwa syaitan, yakni orang tersebut ibarat jadi syaitan. Sekarang ini kita pergi kepada hadis yang seterusnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an, fa in lam yajid falyumsik 'asan, fa in lam yakun falyakhutta khattan thumma la yadurruhu man marra baina yadayhi." Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban. Wa lam yusib man za'ama annahu muttarib bal huwa hasanun. Yani hadis ini diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana beliau mengatakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi bersabda, apabila seseorang daripada kamu melakukan salat, hendaklah dia meletakkan sesuatu di hadapannya. Apabila seseorang daripada kamu melakukan salat, hendaklah dia meletakkan sesuatu di hadapannya. Apa maksudnya? Yang dimaksudkan di sini adalah sutra. Bagaimana kita mengatakan? Sama ada kita letak sejadah tu, ataupun kita di hadapan kita ada tiang, ataupun di hadapan kita ada barang misalnya yang tinggi sedikit, maka ini adalah sutra. Fa in lam yajid falyumsik 'asan. Nabi mengatakan, kalau kamu tidak mendapati apa-apa, maka letaklah tongkat. Satu orang gini ada tongkat, dia cacak tongkat. Ini kalau di padang pasir. Sebab Nabi SAW, dia biasa dia cacakkan tongkat. Dan kalau kita lihat tongkat Nabi SAW, bawah tajam. Saya rasa mungkin ada jemaah pernah lihat tongkat Nabi SAW. Sebab jemaah pernah lihat tongkat Nabi SAW. Tongkat Nabi SAW, salah satu daripada tongkatnya, tingginya seperti saya. Tinggi tongkat itu. Jadi dia bukan tongkat yang pendek. Tongkat Nabi SAW, saya dapat lihat dia punya replika. Saya dapat pegang dia punya replika, bukan daripada original. Jadi biasanya ada sebagian ulama mereka buat replika daripada tongkat asli. Jadi kebetulan saya pernah lihat dia punya replika tu. Dia punya tinggi tongkat itu adalah saya punya height. Saya ni 1.8 meter, 1.8. Saya cuba bayangkan. Nabi SAW ini bukan orang pendek. Yani dia seperti mana diriwayatkan dalam Syama'il, dia tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu pendek. Dia adalah di antara tinggi dan pendek. Dia tidak terlalu tinggi, dia sedang. Tinggi di Nabi SAW adalah sedang. Tapi tongkatnya besar. Lepas itu dia macam ular, kayu. Dia macam belok begini, betul-betul macam ular.
Atas ada tempat pegang, lepas itu macam ulang, lepas itu dia seperti spear ni terus ke bawah. Jadi bawah itu tajam, bawah itu tajam. Itu adalah tongkat Nabi SAW. Jadi kalau kita boleh bayangkan Nabi SAW ini bila dia cacat tongkat yang di padang pasir dan dia melakukan salat ini di belakang tongkat, ini adalah sunnah disebabkan sutra. Kita mengatakan tongkat itu dijadikan sutra. Nabi mengatakan kalau kamu tidak mendapatkan sesuatu, maka ambillah tongkat sebagai sutra kamu. Fa in lam yakun falyafut khattan. Kalau kamu tidak ada tongkat, maka kamu draw a line. Khattan ini seperti apa? Lukis garisan. Ini seperti mana saya katakan tadi. Kalau kita berada di padang pasir atau di tepi laut, kita nak melakukan salat, kita draw a line. Ia sunnah. Kita gunakan tangan kita bersalat, kita lukis garisan. Summa la yadurruhu man marra baina yadayhi. Apabila kita sudah ada sutra, maka tidak ada apa-apa kalau sekiranya seseorang itu berjalan di hadapan kita. Apa maksudnya? Sekarang bila saya ada sutra, saya melakukan solat misalnya di depan dinding. Saya melakukan solat di hadapan dinding. Ada orang nak berjalan di belakang dinding. Boleh ke tidak boleh? Boleh. Kenapa? Sebab dia berjalan depan sutra, tidak ada masalah. Masalahnya adalah kalau sekiranya dia jalan di antara sutra dengan saya. Ini yang diharapkan. Tapi depan tidak diharapkan. Ini juga minggu lepas saya telah membicarakan. Jadi alhamdulillah, saya tak tahu kalau ada jemaah ada soalan, boleh tadi ya. Kita pun boleh buat ini sesi berinteraksi. Tak lama lagi insyaAllah kita akan masuk bulan Zulhijjah. Sekarang ini kita dah masuk ini bulan ini Zulqa'dah, dan bulan Zulqa'dah adalah bulan haram. Alhamdulillah, ini bulan yang mana Allah menggandakan pahala. Apabila kita melakukan ibadah, Allah Subhanahu Wa Taala menggandakan pahala, Allah mengampunkan dosa. Dan alhamdulillah kita berada di bulan yang baik, hari yang baik, masa yang baik, masa di antara maghrib dan isya. Ini adalah masa yang barakah. Masa yang barakah, masa yang digalakkan kita mengingati Allah, digalakkan yang kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ini Allah memberkati majlis kita. InsyaAllah kalau tidak ada soalan, kita akan teruskan. Seterusnya penulis mengatakan, An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, la yaqta'u as-salata syai'un wad'u mastata'tum. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak ada sesuatu yang memotong solat. Tidak ada sesuatu yang memotong solat. Ini maksudnya bila kita melakukan solat, tidak ada perkara yang dapat memotong solat kita. Maksudnya membatalkan solat kita. Kalau kita sedang melakukan salat, ada benda jalan di hadapan kita. Tadi kita mengatakan diharamkan seseorang itu berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat. Tetapi adakah batal salat orang yang sedang melakukan salat? Tidak. Dia tidak membatalkan salat, tetapi membatalkan orang itu adalah perkara yang diharamkan. Di sini Al-Imam Ibn Hajar dia menukilkan hadis ini. Sebab sebelum itu ada hadis berkenaan dengan 3 perkara yang memotong solat. Sebelum ini kita ada hadis yang membicarakan tentang 3 perkara yang memotong solat. Apakah 3 perkara itu? Wanita, keldai, dan anjing. Maka dia membawa hadis ini, Nabi mengatakan tidak ada perkara yang memotong solat. Maka daripada hadis ini kita dapat faham, hadis yang pertama tadi maksudnya memotong khusyuknya solat. Bukan yang membatalkan solat, tetapi dia memberikan kesan seseorang tidak mendapatkan khusyuk di dalam solat. Bagaimana kita mengetahuinya? Hadis yang ini mensyarahkan. Nabi mengatakan tidak ada perkara yang membatalkan solat. Yang ini memotong solat, di sini maksudnya tidak ada perkara yang membatalkan solat.
Dan Nabi SAW mengatakan, wadga'u mastata'tum, maka jagalah yakni solat kamu semampu kamu. Kita apabila kita melakukan solat, ada perkara-perkara yang boleh membatalkan solat kalau kita tak jaga-jaga. Jadi bila kita melakukan solat, elakkan daripada kita melakukan perkara-perkara yang membatalkan solat. Jadi perkara yang membatalkan solat ini banyak sekali ya. Daripada perkara yang membatalkan solat adalah perkara yang membatalkan wudu. Tiap-tiap perkara yang membatalkan wudu membatalkan solat. Jadi membatalkan wudu kita ada 4 perkara. Pertama sekali, apa-apa yang keluar daripada kemaluan, persentuhan di antara lelaki dengan wanita yang bukan mahram, memegang di kemaluan dengan telapak tangan, dan hilang akal. Selepas itu daripada perkara yang membatalkan solat, kita ada perkara seperti makan dan minum. Makan dan minum dalam solat membatalkan solat. Kalau satu orang itu dia dah makan, lepas itu ada makanan kat mulut, dia takbir Allahu Akbar, lepas itu dia telan makanan sengaja, batal dari solat. Maka perkara yang membatalkan puasa dalam segi makanan dan minuman membatalkan solat. Seperti mana makanan dan minuman membatalkan puasa, makanan dan minuman juga membatalkan solat. Juga daripada perkara yang membatalkan solat adalah pergerakan yang banyak. Satu orang ini bergerak dalam solat, tangan dia bergerak, kepala bergerak, badan dia bergerak solat. Ini tidak sah yang solat. Kadar yang paling minimum kita mengatakan dia tidak boleh sampai kepada 3 gerakan. Kalau kita masuk ke dalam solat dan kita bergerak 3 kali berturut-turut dengan anggota yang besar, batal solat kita. Ini kadang-kadang mungkin kesilapan boleh berlaku apabila kita masbuk, kita lambat. Jadi kita nak dapatkan rukuk bersama imam. Kadang-kadang ada orang yang ini sebab dia betul-betul nak dapat rukuk bersama imam dan dia dah lambat ni. Imam dah nak rukuk ini, dia masih ada dekat belakang masjid. Jadi apa dia buat? Sambil dia berjalan, sambil dia takbir. Sambil dia berjalan dan sambil dia takbir. Ini adalah perkara yang menyebabkan solatnya ini tidak sah. Sebab nak cepat. Jadi dia sambil berjalan sambil takbir tu saja rukuk. Maka solat ini seperti ini, dia tidak sah. Jadi kita perkara kita nak kena, kita nak kena berjaga-jaga. Begitu juga bila kita berjalan dalam solat. Kalau kita lihat ada saf yang kosong dan kita nak menutup saf, kita nak berjalan, kita nak kena berjaga-jaga. Jangan kita jalan seperti jalan kita yang ini dekat Perut Reservoir Road. Ini terus batal dari kita punya solat. Jadi kita nak kena jalan bagaimana? Kita nak kena jalan kurang daripada 3 gerakan. Jadi biasa apa kita buat? Kita 1, 2, kita berhenti. Jadi bila kita berhenti ada tumanina, maksudnya dia tidak spontan, maka tidak ada masalah. Kalau kita berjalan lagi 1, 2, kita berhenti. Selagi mana dia tidak 3 kali berturut-turut, maka dia tidak membatalkan solat. Jadi perkara seperti ini wajib bagi kita mempelajarinya. Apakah perkara yang membatalkan salat, apakah perkara yang diharamkan dalam salat. Ada perkara dia tidak membatalkan salat tetapi diharamkan. Dia tidak yang membatalkan salat, tetapi yang melakukannya yang di dalam salat adalah yang daripada perbuatan yang diharamkan. Seperti yang ini satu orang yang dia melakukan salat di atas sejadah yang dicuri. Yang dia curi dari sejadah orang misalnya. Lepas itu dia Allahu Akbar. Dia solat jadi di atas sesuatu yang dia curi. Maka perbuatan diharamkan. Sebab ini dia menggunakan hak milik orang lain. Tetapi solatnya sah. Betul ke tidak? Solatnya sah. Sama juga orang menanyakan misalnya, ada jemaah tanya saya, tak salah tahun lepas, satu orang menang loteri. Dia menang loteri, dia main judi. Lepas itu dia nak pergi haji dengan duit loteri. Bagaimana? Dia menang di loteri.
Allah Ta'ala ini tak tahu ini berapa ini, mungkin 20,000 ke 30,000. Lepas itu dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia menggunakan duit loteri itu pergi haji. Sah ke tidak haji? Ini soalan. Jawapannya adalah hajinya sah, tetapi perbuatan haram. Nampaklah? Perbuatannya adalah perbuatan diharamkan. Tetapi hajinya sah ke tidak? Hajinya sah. Kenapa sah? Selagi mana dia melakukan rukun-rukun haji, selagi mana dia melakukan rukun-rukun haji yang dengan betul, dalam ikut hukum sah haji. Tetapi sama ada hajinya diterima oleh Allah ataupun tidak, besar kemungkinan yang dia tidak diterima oleh Allah SWT. Betul ke tidak? Tapi tidak mustahil Allah boleh menerima. Tapi besar kemungkinan ya, sebab ini duit haram, duit. Sama juga seseorang itu dia melakukan salat di atas tanah yang dirampas. Jadi solatnya sah, tetapi perbuatannya diharamkan. Jadi kita juga ada benda seperti ini. Solat sah, tapi perbuatan haram. Kita nampak ni masih ada waktu isyak lagi ya. Waktu maghrib ya. Dulu saya beli handphone, saya ada download satu app ni. Jadi bila nak masuk waktu solat dia akan keluar. Tapi sebab saya tukar handphone dan app itu juga dia tak berfungsi seperti lama. Jadi kadang-kadang saya tidak tahu dengan tepat dah masuk waktu atau belum masuk waktu. Kita teruskan insya-Allah ya. Lagi sikit. Masya Allah, kita dah masuk bab yang baru. Kita dah habis bab sutra. Jadi pengajian yang seterusnya, penulis mengatakan babul hathi 'ala al-khushu'i fi shalah. Tadi kita membicarakan tentang khusyuk, ini bab. Penulis mengatakan bab tentang khusyuk dalam solat. Jadi pengajian kita yang akan datang ini, kita akan membicarakan tentang khusyuk ini di dalam solat. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memudahkan kita mendapatkan khusyuk ini di dalam solat. Memandangkan kita ada sedikit masa, mungkin saya nak kongsi sedikit apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali. Al-Imam Ghazali beliau mengatakan khusyuk yang minimum, yakni khusyuk yang minimum adalah kita memahami bacaan kita dalam solat. Yang dia mengatakan khusyuk ini yang minimum adalah kita memahami apa yang kita baca di dalam solat. Jadi kalau kita lihat kepada apa yang disebutkan oleh beliau, ini menerangkan kepada kita pentingnya kita mesti memahami apa yang kita baca daripada awal solat sampai habis solat. Lebih-lebih lagi rukun-rukun solat. Sebagai misal surah Al-Fatihah. Saya rasa jemaah kat sini semua masya-Allah ya, tidak ada masalah. Surah Al-Fatihah kita memahami maknanya. Jadi bila kita baca Fatihah, kita dapat merenungkan maknanya. Sama juga bila kita baca tasbih subhana rabbil azim wa bihamdihi. Apa maksud subhana rabbil azim wa bihamdihi? Ini kita melakukan tasbih kepada Allah. Kita mengatakan maha suci Allah Subhanahu Wa Taala dengan kepujiannya. Dengan pujian. Bila kita duduk di antara dua sujud, kita baca Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Jadi apakah ini yang dimaksudkan dengan Rabbighfirli warhamni wajburni? Saya rasa kita di masjid ini insya-Allah ini semua tidak ada masalah ya. Kita faham Rabbighfirli maksudnya ya Allah ampunkanlah aku. Warhamni ya Allah rahmatilah aku. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan ini adalah kadar yang paling minimum. Jadi bila kita takbir Allahu Akbar, kita merenungkan makna takbir ini. Allah Maha Besar. Segala-galanya ada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita baca doa iftitah, Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ardh. Jadi kita memahami ini dia punya makna. Surah pun sama juga. Surah yang biasa kita hafal,
Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Yani wahai ini orang yang kafir, aku tidak sembah ini apa yang kamu sembah. Begitu juga surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Kita merenungkan makna tersebut. Maka di sini penulis ini beliau mengatakan, Al-Imam Ghazali ini mengatakan ini adalah khusyuk yang minimum. Jadi insya-Allah kita cuba mengamalkannya dan kita cuba usahakan insya-Allah ini atas solat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemudahan dan memberikan kepada kita khusyuk dan khudu'. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.